إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nou kontign avek explikasion liv, explikasion de bann hadith ki, atraver sa, nou kapav reform nou, reform nou leker, nou kapav dres nou leker. Alor, trwaziem hadith ki Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr, hafizahullah ta'ala, finn amene, hadith raporte par Abu Inaba Al-Khawlani, li dir ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إن لله آنية من أهل الأرض." Li dir, sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann resipian parmi bann abitan later. "وآنية ربكم قلوب عباده الصالحين." Li dir, e resipian de zot Rab, se leker de so bann bon serviter. "وأحبها إليه ألينها وأرقها." E leker ki pli ser a Allah subhanahu wa ta'ala parmi sa bann leker la, se seki pli soup e li pli dous. Alor sa se enn hadith ankor kot Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan leker. Alor Sheikh li dir, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konpar leker, savedir nou leker, leker de bann serviter avek bann resipian. Alor, kifer inn konpar leker de bann serviter avek resipian? Parski kouma nou kone, resipian, se nou ranpli bann kiksoz ladan. Nou ranpli bann kiksoz ladan. E sak resipian, se li depann seki nou ranpli ladan. Savedir, ena bann resipian ki, par exanp, nou kapav ranpli avek bann bon kiksoz, avek delo, avek dile, ouswa zi. E ena bann resipian ki et ranpli avek bann move kiksoz, avek labwason alkolik, avek bann pwazon. Alor, sak resipian, se li depann ki nou ranpli ladan. Ki nou ranpli ladan. Alor, li dir, leker de bann bon dimoun, li ranpli avek bon, avek bann bon kiksoz, avek piete, e leker de bann dezobeisan, li ranpli avek bann pese. Alor, parey kouma nou kone, tou resipian, pa tou ki egal. E li depann ki kiksoz ki'nn ranpli la, ki kiksoz ki'nn ranpli ladan. Alor, koumsa mem, akoz sa ki pe konpar leker de bann dimoun a bann resipian, sa li depann ki finn ranpli dan sa leker la. Parey kouma sa resipian la, ki nou ranpli ladan? Eski nou ranpli enn bon kiksoz ladan oubien enn move kiksoz? Alor, koumsa mem, nou leker, ki nou pe ranpli ladan? Nou leker, li koumadir enn resipian, ki nou pe ranpli ladan? Si nou ranpli li avek bann bon kiksoz, alhamdulillah, me selwi ki pe ranpli so leker avek bann move kiksoz, se li pa blam exsepte li, li pa blam exsepte limem. E deziem pwin ki Sheikh li finn amene, li finn koz konsernan, e Ibn al-Qayyim finn fer sa konparezon la. Alor, kifer finn konpar leker avek bann resipian? Li dir parey kouma Ibn al-Qayyim dir, parey kouma lalang, e laparol la anba net, parey kouma nou lalang, li gagn gou seki ena dan resipian depi nouritir, savedir depi sa labwason ki ena dan sa resipian la, ki kiksoz ki gagn sa gou la, se nou lalang. Si ena delo ladan, ena zi ladan, ena dile ladan, ena dimiel ladan, ena enn bon kiksoz oubien enn move kiksoz, kouma nou, atraver ki manm lekor ki nou gagn gou de sa labwason ki ena dan sa resipian la, se avek nou lalang. Li dir koumsa mem, atraver lalang, gagn gou seki ena dan leker. Savedir, enn dimoun seki ena dan so leker, li pou pronons sa avek so lalang. To ou tar, seki li ena dan so leker, li pou pronons sa avek so lalang. Savedir, enn dimoun, ninport ki kiksoz ki li pe kapav kasiet alinteryer de limem, finalman, li pou pronons sa avek so lalang enn zour. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir konsernan bann munafiq, "ولتعرفنهم في لحن القول." Kouma to pou konn bann la? Li dir, sertennman to pou konn bann la par ton de laparol. Savedir, atraver zot parol, to pou kone sa bann la, se bann munafiq. Alor, sa se enn gran konparezon ki Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, li pe fer. Nou pou konn realite enn dimoun atraver ki ete, atraver so parol. Kisannla? Par exanp, enn dimoun konsernan Lislam, hein, konsernan din de laverite, konsernan bann ki lor laverite. Kouma nou pou konn so stand? Akoz sa mem, bann ser ki dan iman, parfwa, Ena bann sirkonstans, bann kiksoz ki arive, atraver sa bann evennman la, nou kapav disting ant bann ki sinser e bann ki pa sinser. Kouma nou disting sa? Leker se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou ziz enn dimoun. Me atraver enn dimoun so parol, atraver enn dimoun so parol, nou konn realite de sa, nou konn realite de sa dimoun la. Nou kone ki ena ofon de so leker. Enn dimoun, par exanp, si li pa kontan ou, hein, li kapav pe amenn enn rol avek ou ki li kontan ou, li kontan ou, li kontan ou. Si li pa kontan ou ofon de so leker, pou ena enn zour ki li pou pronons enn parol ki sa degou ki li ena dan so leker pou ou la, sa pou et devwale par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, akoz sa mem, enn mizilman, kan nou pe konn sa realite la, bann ser ki ena iman, ki nou leker, li kouma enn resipian. Nou leker, li kouma enn resipian ki nou pou al ranpli, avek ki nou pou ranpli sa resipian la. Eski avek konesans, avek bann rapel depi Koran e Hadith, avek bann bon aksion, bann bon karakter, ouswa nou pou ranpli sa leker la avek bann kiksoz initil ki pena nanye a fer avek lakonesans, avek bann move aksion e avek laenn e rankin pou nou bann frer oubien nou bann ser ki ena iman. Avek ki nou pou ranpli nou leker? E ki nou pou et kestione konsernan sa. Alor, sa se enn gran konparezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ki nou bizin pran kont nou bann aksion. Parski, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith ki nou ti amene, premie hadith, si nou leker dan enn bon leta, li pou prodwir bann bon aksion, me si sa leker la inn malad, kone ki li pou prodwir bann move aksion, Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou. Alor, e dan sa hadith la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir leker ki pli ser a Allah subhanahu wa ta'ala, se leker ki pli soup, hein, se leker ki pli soup. Alor, souples leker, se enn sign ki leker li bon e li an sekirite, li soup, setadir li pena bann maladi ladan. E Sheikh li finn amenn parol de Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, dan so liv Ighathatul Lahfan, kouma, e Sheikh li met lanfaz lor la, li dir ki pena dout, enn dimoun ki atraver sa nou pou kone eski nou leker li korek, oubien nou leker ena bann malad ladan. Ena bann malad ladan, e ki pena dout, selwi ki li pe trouv sa bann sign la, sa bann indikasion la, ki li remersie Allah subhanahu wa ta'ala, e selwi ki pena sa bann kiksoz la dan li, alor ki li fer zefor, ki li fer zefor. Alor ki li swa dan bann bon kote, si li koumsa, si nou gagn bann indikasion, alhamdulillah, enn dimoun li pe trouv li par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li ena devosion pou ki li fer bann bon aksion, e enn lot dimoun li pe vers ver bann pese plis, me selwi ki so leker pe vers ver bann bon aksion, li pe pli motive pou ki li fer bann bon aksion, se enn bon sign. Tandis ki selwi ki pe gagn difikilte pou fer bann bon aksion, li pe plito prefer bann move aksion. Li pe prefer bann aksion lor bann bon aksion, alor pena dout ki se enn move sign. Li pa enn bon sign ditou. Alor nou aprann, setadir seki Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala finn amene. Ibn al-Qayyim finn amene dan so liv bann sign d'enn bon leker, bann sign d'enn bon leker. Alor, premie, li dir se enn leker ki res fer zikrullah. Se enn leker ki li res fer zikrullah e li fer zikrullah an kantite e li pa plin pou ki li fer zikrullah. Li pa plin pou ki li fer zikrullah. Alor, premie, se enn leker ki li res fer zikrullah, li pa plin pou ki li fer zikrullah. Setadir li kontan fer zikrullah e li pa gagn plin pou ki li fer azkar, li pa trouv sa lour pou ki li fer zikrullah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dekrir bann bon serviter. Li dir, "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم." Li dir, se bann ki zot pans Allah subhanahu wa ta'ala an deboutan, an asizan e kan zot alonze. Setadir se bann ki zot res fer zikrullah, zot ale, zot res fer zikrullah, zot ale mem. Dan ninport ki pozision zot ete. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira." O bann ki ena iman, pans Allah subhanahu wa ta'ala, fer zikrullah boukou. E Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn dekrir ki bann ki li pou donn zot magfirat, pardon, e li pou donn zot jannat. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi sa bann kalite, li dir, "Wadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirat." Se bann ki pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite boukou, ki li swa misie, ki li swa madam. E pa fer zikrullah, pa fer zikrullah, se kalite de bann munafiq, bann kalite de bann munafiq, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idha qamu ila s-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila." Se bann ki, kan zot debout pou fer salat, zot fer avek pares, e zot pa pans Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte enn tigit mem. Zot pa pans Allah, exsepte enn tigit mem. Alor, sa se enn parmi bann sign, enn parmi bann bon sign ki nou leker pe fonksionn kouma bizin, se enn bon leker, se nou enn dimoun ki nou kontan fer zikrullah. E sirtou, bann ser ki ena iman, bann azkar ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou dan bann moman ki pli rekomande pou ki nou fer azkar. E kouma sertin bann oulama finn dir, se selwi ki li ponktiel dan sa bann azkar la, li vinn parmi bann ki li pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou. Par exanp, azkar apre namaz. Bann azkar apre namaz, apre sak namaz. Azkar lematin e lapremidi. Azkar avan dormi. Alor la, nou bizin poz noumem enn kestion, bann ser ki ena iman. Eski nou fer sa bann azkar la? E parfwa, li sagrinan. Hein? Nou koz seki nou temwagne parfwa. Ou trouv sertin bann frer, zot fer namaz, alhamdulillah, namaz fini, zot al par deryer dan masjid, zot koumans koze antre zot. Zot koumans koze antre zot. Setadir zot pa fer sa bann azkar la. Swa zot pou fer li apre, me dan sa moman la, ki kiksoz ki ena priorite? E ena enn gran posibilite kan nou koumans koze la, nou pou bliye fer sa bann azkar. E lafwa pase nou ti dir, meyer nou asiz anplas, nou fer nou bann azkar. Answit nou leve. Kifer nou prese pou leve? E ki nou ena enn posibilite kan nou leve depi nou plas, nou rat sa bann azkar. Fer nou bann azkar, e sa bann azkar la, li pa pran boukou letan. Alor, fode pa nou fer sa. Mem zot bann ser ki ena iman, napa vinn bann ki, alor la nou aprann kalite de bann munafik ki fer namaz dernie ler. Vit, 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 vit. Nou, bann misie, an zeneral, nou dir si nou pe fer namaz an jamaat, nou ena enn kontrol. Nou pe vinn masjid, nou pe fer namaz an jamaat, me boukou, parfwa, bann ser, zot pa pran kont. Zot okipe avek zot bann louvraz. Finalman, dernie ler, vit, vit, zot pou al fer namaz. Zot pou fer namaz manier rapid, e sa se kalite de bann munafik. Sirtou atann dernie ler pou fer namaz, kan ler namaz pre pou sorti, e kan li pe fer namaz dernie ler, sitan li fer sa namaz la, e remarke, bann ser ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ed nou. Selwi ki vinn masjid boner, nou koz konsernan bann misie, selwi ki vinn masjid boner, li fer so sunna. Si ena letan, li fer azkar, li demann dwa, li lir Quran. Namaz inn termine, li pou enn dimoun ki, on va dir, li kalm. Li pa enn dimoun ki li prese. Parey kouma li vinn boner pou namaz, li pa pou prese pou ki li al lakaz. E remark bann dimoun ki vinn an retar pou namaz, se zot mem bann premie dimoun ki sorti dan masjid. Se zot mem bann premie dimoun ki sorti dan masjid. Alor, sa montre nou, bann ser ki ena iman, ki nou komansman, li ena enn lefe lor nou lafin. Li ena enn lefe lor nou lafin. Koumsa mem, zot osi bann ser ki ena iman. Pa atann dernie ler pou fer namaz. Fer nou namaz, met enn limit, kouma ler rantre, ouswa kouma azan done, ou pou al fer namaz. Se enn gid pou ou sa, sa azan la. Pa ou bizin prese, fer ou sunnat avan namaz, fer ou namaz faraz, fer ou azkar, fer ou sunna, apre ou kontign ou louvraz. Vinn parmi bann ki nou pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite. Pa net inn vini fer namaz, rekoumans fer louvraz, rerant dan lakwizinn, refer lot, refer lot, refer lot. Se enn moman. E pou nou prop dibien sa, bann ser ki ena, enn ibadat la mem, nou bizin fer li kouma bizin. Deziem, enn moman, ou bizin koupe avek sa bann kiksoz mondenn la. Ou bizin liber ou pou ki ou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala bien. Pa zis 2, 3 minit, ou'nn vini, ou'nn fer kat rakat, fini, non. Me liber ou. Ou kone namaz Zohar la, liber ou pou fer namaz Zohar bien. Avek, parey kouma enn misie, hein, li pe al namaz, li pe bizin marse vinn masjid, ouswa pran so transpor vinn masjid, li pe fer namaz, li bizin retourn lakaz, se li'nn liber li pou fer sa namaz la. Koumsamem, zot osi, bann ser, liber zot, inn ariv namaz Zohar, mo pe al fer mo namaz Zohar, bliye tou seki ena pou fer kom louvraz konsernan dounia. Mo pou fer mo sunna, mo pou fer mo faraz, mo pou fer mo azkar, mo pou fer mo sunna apre namaz. Lerla mo pou al gete ki ena pou fer. Parski zot konn sa realite la plis ki mwa, bann ser ki dan iman. E mwa, mo dir, mo konn li kote travay. Travay zame pou fini sa. Nou pa dir gard travay selman, nou pa fer pares, nou pa fer neglizans. Me selman nou kapav fini travay, non? Enn travay pankor fini, ou gagn deziem travay. Sa se dounia, sa realite dounia. Koumsamem louvraz lakaz, ou pa pou fini sa. Ou pe panse ou pou resi fini louvraz lakaz, kouma sannla la inn prop, lot la la, lot la la inn fini sal. Hein, touletan mo dir sa, nou pa lav loto pou li res prop, nou lav loto pou ki li res sal. Nou, mo dir enn fason, parski li pa pou res prop li, li pou sal mem li. Alor ki li pa grav, mo dir nou fini lav loto, lapli pe tonbe, aster nou fini demoralize, non? Me se realite dounia sa, samem ki apel dounia. Alor nou bizin liber nou, bann ser ki ena. Vinn parmi bann ki nou fer zikrullah, e se sa bann azkar la. Hein, akoz samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan enn parmi bann sahaba ti vinn demann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann lalwa Lislam inn vinn an kantite lor mwa, ki mo bizin fer? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki to lalang res tranpe avek zikrullah, ki to lalang res tranpe avek zikrullah. E kouma bann oulama dir, kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn li sa konsey la, pa'nn donn li sa konsey la pou ki li zis fer sa, li pa fer lezot, non. Me se atraver azkar ki li pou gagn fasilite pou ki li fer bann lezot aksion. Alor, selwi ki li pe gagn bann difikilte pou li fer bann ibadat, alor ki li ogmant so bann azkar. E li pa enn bon sign, sa, bann ser ki dan iman, ki, par exanp, enn zourne inn traverse, kan nou get par deryer, nou pa'nn fer azkar apre namaz Fajar. Apre okenn namaz, nou pa'nn fer azkar, nou pa'nn fer azkar lematin, nou pa'nn fer azkar apremidi. Aswar, ziska tar, nou'nn get nou portab. Ki azkar nou'nn lir avan dormi, nou pa'nn resi lir. Ouswa portab la, nou'nn reziste, nou pe gagn somey, nou pe kas kou, nou pe kontigne gete mem. Nou pe kontigne gete mem. Selman nou pou kontigne gete ziska so lafin. Selman azkar, kouma nou koumans fer, nou'nn fini dormi. Nou pa resi fer kantite azkar ki nou ena lintansion pou fer. Oubien ena parmi nou, Allah protez nou, li pena mem lintansion pou fer azkar. Alor li pa bon sa, bann ser ki dan iman. Dormi avek zikrullah, leve avek zikrullah. Dormi avek zikrullah e leve avek zikrullah. Vinn parmi bann ki nou pans Allah subhanahu wa ta'ala an kantite, sa se enn sign ki nou leker se enn bon leker. Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou. Deziem, parmi bann pwin, Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala li dir, se li soufer kan li rat so porsion ki li abitie fer. Alor, e sa se bann oulama finn donn bann konsey ki enn mizilman, li bizin ena enn porsion. Li bizin ena enn porsion ki toulezour, sa se so limit sa. Setadir, kan li pe dir porsion, pe koz konsernan bann nafil. Parski seki obligatwar la, pena porsion sa, nou oblize fer kantite ki nou donn nou pou fer. Par exanp, sink fwa namaz par zour, nou oblize fer. Pa de kestion ki sink vinn trwa, non, mwa mo porsion trwa mwa. Non, sa pena porsion sa. Sa nou oblize fer. Me par exanp, konsernan Koran, nou bizin enn target. Toulezour, mo bizin lir tan Koran. Selon nou kapasite. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte lor nou. Me selman, nou bizin ena sa dan nou lavi, bann ser ki dan iman. Sinon, nou pena enn lobzektif. Nou pena enn lobzektif. Zordi nou pou lir, apre de zour nou pou aret lir. Me nou ena enn lobzektif. Par exanp, toulezour mo pou lir, nou dir sakenn, li depan li, me selman toulezour ena tilawatul Quran. Par exanp, sa bann azkar la, mo pa rat okenn azkar. Azkar lematin, azkar apremidi, azkar avan mo al dormi. Koumsa mem konsernan Quran. Se pa toulezour mo pou lir sink paz Quran. Lamwatie sipara. Oubien, parmi nou, ena ki kapav lir enn sipara. Sa se so porsion dizour, kouma nou dir. Sa se nou porsion ki par zour mo bizin lir otan. Pena okenn zour ki traverse, exsepte ki mo lir sa kantite la. Mo abitie lir li apre namaz Fajar, fer koumadir enn zour mo pa'nn gagn letan. Fer koumadir enn zour mo pa'nn gagn letan pou lir li. Ouswa mo abitie lir li apre namaz Asar, mo pa'nn gagn letan. Ki mo pou fer? Kan sa se mo target, mo pou ranplas li enn lot ler. Sa ki ed nou la. Parski kan mo'nn rat li dan ler ki mo abitie fer li, sa koumans fatig mwa. E sa se sign d'enn bon le, samem ki Ibn al-Qayyim dir li soufer kan li rat so porsion ki li abitie fer depi Qiyamul Layl, oubien tilawat al-Quran, oubien bann lezot aksion. Hein, si enn dimoun, par exanp, li abitie fer sadaqa 1000 roupi sak mwa. Kan li pa reysi fer li, sa fatig li. E li pou fer zefor pou ki li ranplas li prosennman. Parey kouma so porsion Quran, nou dir si inn ariv enn, parski parfwa arive sa, fer mwa dir enn mayet dan nou lakaz. Okip par isi, okip par la, finalman sa zour la nou pa'nn reysi lir, nou okipe. Nou pou fer zefor pou ki nou ranplas li so landime. Parski sa pe fatig nou. Kouma mo'nn kapav rat sa? Koumsa mem bann sunna. Hein? Sa se minimem sunna rawatib ki nou bizin fer. Alor, enn mizilman, li met enn target. Pena okenn zour exsepte ki mo fer mo bann sunna. Sa 12 sunna rawatib la. Zour ki li rat enn ladan, sa fatig li. Sa fatig li, li soufer avek sa. Parski li'nn abitie. Sa li vinn dan so lavi sa. Li soufer avek sa. Kouma mo'nn kapav rat sa? Li pou fer zefor. E ki nou kapav ranplase tou sa. Nou kapav ranplase. Alor sa porsion la, bann ser ki dan iman, li inportan sa. Li inportan ki nou ena enn lobzektif, nou ena enn target ki nou, mo dir, nou bizin meet sa target la. Kan nou pou rat li, lerla mem, kan nou pou soufer avek sa, li pa pou vinn ki, mo dir, mo ti anvi fer. E shaytan, li, lor la mem ki li zwe. Allah protez nou. Lor la mem ki li zwe. Akoz sa, mo trouv boukou bann dimoun, li kapav, Ramadan inn termine la. Ramadan inn termine, li'nn met enn target pou li lir Quran 15 minit toulezour. Li'nn okipe enn zour, de zour, finalman, ki arive, li deles li net. Kifer ou deles li? Ranplase. Parski li dekouraze. Si, mo dir, nou ena sa porsion la, e sa fatig nou, kan nou rat li, nou pou ranplas li. E nou pa pou dekouraze. Le problem, se kan nou pa ranplas li ki nou dekouraze. Alor sa, inportan sa, bann ser ki dan iman, pou ki nou pran kont, parski konbien dimoun ena koumsa? Enn moman, ou trouv li, alhamdulillah, pena okenn zour exsepte se 12 sunan rawatib li'nn fer. Selman ariv enn moman, li koumans deles sunan rawatib. Kifer li'nn delese? Li pa ti ena lintansion pou delese li. Selman, li'nn al rate enn zour. Enn zour, li'nn al okipe, li'nn al rate. Alor, finalman, li les li dekouraze, li les shaytan gagn le desi lor li, li kit li o konplet. Non. Ou'nn rate azordi, si nou pa'nn reysi ranplase osi, pa enn problem. Me dir, demin, mo pa pou rate selman. Zordi, inn arive, ena enn problem. Sipa mo'nn malad, mo'nn al lopital, galoup par isi, galoup par la, mo pa'nn kapav fer sunan rawatib, me pa kestion. Mo dir, alor, be, yer mo pa'nn fer, zordi si mo pou fer. Non, zordi mo lib, yer mo ti okipe. E mo ena lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala, sa zour ki mo okipe la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa rekonpans, mem mo pa'nn fer. Allah pou rekonpans mwa, mem mo pa'nn fer. Alor, sa inportan, sa bann frer ki dan iman, setadir sa bann limit ki nou mete la, sa bann porsion ki nou mete la, gard li, e sa se, kouma Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala dir, sa se enn bon sign ki nou leker pe fonksionn kouma bizin. Alor, nou finn ariv 11 er, nou aret la mem, ena ankor bann lezot sign ki li finn fer mansion, ki nou pou kontign so explikasion lasemenn prosenn, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou profite avek seki nou finn gagne kom rapel. Allah subhanahu wa ta'ala li fer sa bann rapel la profit nou, li fer sa ena lefe lor nou leker. Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn enn meyer mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala li ogmant nou iman, li fer nou gagn enn iman ki ferm. Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou leker vinn bann resipian ki kontenir bann bon kiksoz, e Allah subhanahu wa ta'ala li devid sa leker la depi tou bann move kiksoz ki ena. Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tou seki bon lor sa dunya la, tou seki bon dan axirat, li protez nou kont pinision dife lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont tou bann lemal. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.